Twumvise inkuru zinezereje cyane zijanye n'uburwayi butari bworoshe bwakugushikiye, ariko Imana iza kutugirira neza, tugirira neza iragukiza. Ubwo rero twifuza yuko mushingira intahe abandi kugira ngo nabwo ubwo bufasha Imana yabahaye nabo baze babwisunge, nabwo Imana ibagirire neza. None Rachel, byari bimeze gute? Ubwo burwayi bwawe bwari bumeze gute? Uko byari bimeze, narafashwe nza ndafatwa mfise ikibazo cyo kuribwa mu mugongo, maze nkagira amakirize menshi, nkirukanka nk'umuntu yataye ubwenge. Bimaze kugenda aho ndagaragaza, ndajya ku bavuzi, abavuzi baragaragaza biranka, baragaragaza cyane rwose, ndirukanka njya ku mavuriro atandukanye. None mu buzima busanzwe warakunda, wari usanzwe ufise ikibazo cy'umugongo? Mu buzima busanzwe nta kibazo cy'umugongo nari nsanzwe mfise. None Eric, intahe yawe imeze gute? Byagenze gute? Jewe intahe yanje nuko nigeze kuba mfise uburwayi bwatuma ndibwa cyane mu nda. Ngiye kwa muganga baca bambarira ko noba mfise ikibazo c'amara. Narivuje ku mavuriro atandukanye, ariko ntivyakunda ko nshobora gukirira kuri ayo mavuriro. Aravuze ati warivuje ahatandukanye, none wacuja muhira uraryama, vyagenze gute? Kuko mbona amaso anyereka urakomeye Eric. Yego. None vyagenze gute? Wakiriye he? Cane cane iyo ntahe turayikeneye kugira ngo abandi, hariho abandi benshi usanga bafise ivyo bibazo ariko barabuze aho bakirira, kugira nabo bibafashe. Wobarangira ingene vyagenze?